Bisi brum brumni kahai sri sitini joto raida bai khlaiwino taklai bisio Astamini tithio Agartalani Doleshwar bai khopjak Ramakrishna Mission o Kumari Puja songchajakha first salo. Sathai kwlaio Swami Vivekananda Kolkatani Belur Math o puila Kumari Puja no songsai rwmani, aboni ulni simi bisi brum brum Kumari mwtai rwjakmani nukjago. Chwrai bwsa bwrwino a salo Durga mwtaini kahai sajwk rwgwi mwtai rwmani nukjago. Hindu dhormoni kahai Kumari mwtairok mungsabo kaham hamya sai manya, borokni kha bisingo mwtai tongo. Tei borokno Kumari mwtai hwnwi mwtai rwlaimanibo nukjago. Laithanai bisini kahai taklai bisiobo Astamini salo Kumari Puja songsai rwkha Agartalani Doleshwar amchaini Ramakrishna Club o. A salo phungni simino Kumari mwtai rwmano kitingwi luku kuthumlaimang kwbangno wngmani nukjakha. কুমারী পুজো অ্যাকচুয়ালি নারীদের বীজাবস্থা কি কুমারী, এবং সৃষ্টি, স্থিতি, প্রলয়, এই যে তিনটে প্রকৃতির রূপ নারীর মধ্যে আছে, সেই দুর্গা দেবীর মধ্যে আছে। তারপর এই কুমারী যখন বর্ণনা আছে, কোলাসুর নামক অসুরকে বধ করার জন্য কুমারীর আবির্ভাব হয়েছিল নারী মানুষ রূপে করে। দুর্গাই এক নারী রূপে এসে কুমারী সেজেছিল এবং বধ করেছিল। এবং কুমারীর আরেকটা মাহাত্ম্য হচ্ছে সমস্ত বীজাবস্থায়, প্রকৃতির বীজাবস্থা, নারী যদি বীজাবস্থা হয় কুমারী, আমাদের যে প্রকৃতি সৃষ্টি, স্থিতি, প্রলয়, তার বীজাবস্থা হচ্ছে এই কুমারী। এবং তাকে পুজো করা হয় প্রকৃতির পূজা হিসাবে। এবং সমস্ত জগৎ নারীর মধ্যে আছে, সৃষ্টি, স্থিতি, প্রলয় কিন্তু। A salo Kumari mwtai rwmanino kitingwi hasteni tongkosong lukurok bai baksa kheno phai manjak phaimani nukjakha Rajya Sabhani dagiphang eba Pradesh BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee no. Kokthum thumnairokni bwskango dagiphang sakhlaikha, haphang tei bodolni naharmungno wngkha kaisa naithothok Tripura swnamnani bagwi tei joto thaini lukurokno homan baksa kheno thansa wngwino samung khlaithung, abono bini surimung hwnwi sakhlaikha. আজকে শারদীয়ার দুর্গা উৎসবের মহা অষ্টমীর পুণ্য লগ্নে আমি সকলকে আন্তরিকভাবে অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। মায়ের কাছে প্রার্থনা করছি যে আমরা ত্রিপুরাবাসী সকলে মিলে সুখ সমৃদ্ধিতে আমরা যাতে মায়ের কাছে এটাই প্রার্থনা করি, সুখ সমৃদ্ধি ফিরে আসে, আমরা সবাই শান্তিপূর্ণভাবে আমরা বসবাস করি। এটাই মায়ের কাছে বিশেষ করে প্রার্থনা রাখছি। এবং আমাদের সরকার ইতিমধ্যে বিভিন্ন প্রকল্পের মাধ্যমে এই রাজ্যের উন্নয়নের জন্য কাজ করছে। সরকার এবং সংগঠন একসাথে মিলে সবাই মিলে কাজ করছে। তো আমাদের যে সংকল্প এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, এই এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে আমরা সবাই মিলিতভাবে জাতি, জনজাতি, সকল অংশের মানুষ একসঙ্গে আমরা সবাই মিলে কাজ করব। আমি আবারও আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে শারদীয়ার এই শুভ অষ্টমী তিথিতে অনেক অনেক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জানাচ্ছি। Maha Astamini tithio Ramakrishna Mission ni logeo teibo kwbangma thairogo Kumari mwtai khlaijago eba rwjago. Bureau Report, Kokkhorang.